Horas marihita saluhutna. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipaso doho pangaramotion ni Tuhatta Yesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan badatai pe padau-dau to di tema masih gonggoman. Adorak so tatangihon hata ni Tuhatta cumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu parjulu dung Trinitatis. Imana tersurat di Markus 3 ayat 20 rodi ayat 25. Dohot topik minggu unang mangaliai to di porbadia. Jangan menghujat Roh Kudus. Hujahama dihita songonoma hatani Tuhata. Dungi muli maibana gabi rongom muse rona toropi pola sudah nasida mangan. Jadi ubigi yak kasih solhokna roma nasida mangalap ibana. Ainin na nasida do naritik do ibana. Ia akasi boto surat naung tuat sian huta Jerusalem di do nasibulisod do ibana. Jala iduk ni akka sibulisido di pangasahon lahu pabalihon akka sibulis. Jadi di juma nasida tujuluna marupama maibana madoktu nasida. Tagamo ma pabalion ni sibulisi dongan nasibulis ay molo marsalisi sada harajaun sama dirina dang nahot harajaun ni. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe sibulisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dak terbahen hok be ibana nalahu suda nama. Dang habongotan halak jabuni ulu balang lahu mangarapas ugasanna. Anggo sojumulu di ihoti ulu balangi. Dupe asa terbuat sa ugasanna. Si tutudo hatakon tarsesa pe nasa dusa ni akajolma rodi nasa ragam ni pangicahion nasida na dopak debata anggo na mangaliai toddi porbadiai dang dapot sa hasesaan ni nang ditikisugut parutang dosa si saliling-liling na namay bana. Ala didok nasida partod dinahudar do ibana. Dungiro may nana dohot akanggina jadi di luar nama nasida jongjong. Gabi disuruh ma nama ju ibana. Nahudulu natoropi humaliang ibana gabi didok ma. Dia lamanad do inangmo dohot akka anggim rodi akkai botom. Diusoi doho. Halainin nama mangalusi nasida. Ise do guaro dainang. Jala ise dodohonon akka anggiku. Jala dibereng ma akka nahudul humaliang ibana ninna ma. Akau do dainang dohot akka anggiku. Aina mangulahon lomo ni rohani debata. Ido anggiku, ido ibotokku, ido dainang. Di hamuak kadongan saha porsiaon pinomat adong dua pesan nanaing pasahaton na tuhita marhite turpukon. Na parjulu taringot tudusa dopak to di porbadia. Totu hobarmon tutopi ni mingguta na madok unang mangaleai to di porbadia. Na paduahon ise dodohonon si solo ni Tuhan Yesus. Hamuak kadongan saha porsiaon molo tapamanat ayat 20 alu dohot ayat 20 sia didok disi pabua tarsesa dusudi dosa rodina saragam pangicahio dopak debata alai na mangaliai to di porbadia dang dapotan hasesaan ni dosai nang rodi tikisugut parutang dosa si saliling-liling na namay bana lapatanna marhite ayati sudi dosa tarsesa kecuali dosa dopak to di porbadia. Totu suku-sukuta mardumutusi ima
songo dia do horoha dosa do pakto di porbadiai. Manang songo dia do rumang nina mangaleai to di porbadia. Di hamua kadongan saha porsiaon adorak somaralu suku-suku ni rikot ra tapai hutihut hatorangan mamukas ya ayat 20 rodi ayat 30. Didok do disi pabua naritik Tuhan Yesus tidak waras. Jalan nama dohi ima aka keluarga ni Yesus sendiri. Budu taida di ayat 20. Entah apa yang merasuki hati saudara-saudaranya sehingga tega mengatakan Yesus tidak waras. Mulu kasih boto surat madok Yesusi imana sibulison kerasukan Bilsebul. Lapatanna Yesus dipertudus nasida turajani sibulis ima si Bilsebul. Dungi didok mamuse Yesusi parto dinahodar atau yang kerasukan roh jahat. Aut sugari tuak kadongatan nama rugamo silum dibahe songoni, didok songoni, didok rupani Tuhan nasida manang nabi nasidai naritik manang nasibulison bah ngaulo gaor saportibi. Demon berjilid-jilid, terjadi kutuk mengutuk, bakar membakar gereja, dohot aka tindakan anarkis na asing dope. Alai ala tu Yesus dak pula adong na reaktif. Hamak kadongan saha porsiaon molo di Markuson danga pala gudang hatorangan dapot tita buasa gabi do Yesus nariti manang na sibulison. Hola sauti do hatorangan na jupak kita ima di ayat 20. Didok disi gabi sudah mana sidamangan ala merongoman jolma ro tu Yesus. Hita maju mani banyak kamang doh tamina. Masa holan ala na sudah mangan pitor dohono ma Yesus nariti jalan nasibuliso. Sotung nasida do nasibuliso. Hamuak kadongan asa dapot tita hatorangan na ubagas taringutusi buasa gabi didok Yesus naritik do nasibulison ikut jahaut tado di paralel ni turpukon ima di Matius 12 ayat 22 rodi ayat 30 do Lukas 10 sada ayat 14 rodi ayat 22. Molo tajadi si gabi didok Yesus naritik do nasibulison ima alana adong do mabuat tujulu ni Yesus sahala danak parto dinahodar na mabitung jalan nangungu. Laos di pamalum Yesus anggo si Lukas madok holan nangungu do danaki. Tabayak ko majo akamang dohot tamuinang hasi ni parniahapan ni danaki. Udah kerasukan roh jahat, mabitung muse jala mangungu. Sempurna ma idaun penderitaan ni danaki. Tutu asima rohani Yesus memerengi tergerak hatinya untuk menyembuhkan. Dungi di jama Yesus matong danaki babali hotol dinahodari gabe malum boy mamakatai jala marnida. Longang doakan natoropi marnida na pinatupan ni Yesusi. Ala yang gue mangihuto nak kasih boto surat dohotak kaparise boy pemalum danahi di bahe Yesus na mangasahon sibil sebuzl iduk ni akasibuli sido ibana babali hoto dinahodari. Mula tajaha di Matius 12:24. Manang na dia ma dasar nasida madohi tang pinoto. Alai dang yakin nasida Yesus boy babali hoto dinahodari. Totu ho bartusi dia lusi Yesus dunia nasida. Jalan marhite upama ma Yesus madok tu nasida. Tagamo ma pabalion ni sibolisi dongan nasibulis. Lapatan na hirana sumungkid do sibulis pabalihon sibulis. Buhama rohana tu dongan nasibulis. Dang mungkin jeruk makan jeruk songon hatan waeng rupani.
Alai manang nasongo dia pe hatorangan di bahi Jesus patorakot tu nasida taringot tu parmalum ni danaki dak sia be tu rohana sida. Alana soporsia nasida di Jesus. Jala jolma biasa sabing du Jesus dirajumi nasida. Ra mungkin adong do pihak motivasi na asing dia kasih boto surat doho takka parisei asagabe barani nasida maddo Jesus seorang yang tidak waras nasibulison. Jaladang merasa berdosa nasida maddohi. Alai manang nadia pe maksud nasida na pasti nunga merdosa nasida do paktor di porbadia. Jala sikap nasida si songoni dus dui doho na mangaliai to di porbadia. Jala takas do diduk Jesus pabua dosa si songoni mana sotar sesa. Manang dihasianganon nang dinarosugut. Matius 12:32. Hamuak kadongan boha tagamo do di partikianon di jamat tanuaingon adong na mangulahon dosa si songoni. Ra sai adong do yate. Baholan itu tu modusna manang carana do na berbeda. Na pasti jamita manangot tu hita, so tu ngadong masyatongatongata na palialiaho to di porbadiai marhite-hite hatata sikapta dohot na merendahkan Tuhani. Hamak kadongan poin na padua Hosea terpukon ima ise do guaron sisolho ni Tuhan Yesus. Hobar tu berita na tajaha di turpukon huroha manang na tu dia Yesus nunga say di paihuti na toropi ibana. Jala manang di dia Yesus mangajari dang hasiata bibagas inganan ni Yesus na mangajari di bahit torop ni jol manaroi. Huroha agak terlabat do parroni ina ni Yesus do takka anggi nang ibotonai. Gabedang dapotan hudula benasida. Marnidei gabe songon narisi mapakilalan yakana toropi. Didok rohana di bogasan masa keluarga nadang dapotan hudulan. Jala didok rohana sida molo pitur di pabua itu Yesus pasti pitur pasiaton na do hudulan ni keluarga nai. Pasisiona akana asing. Korbat tonon na asing demi keluarga nai. Mungkin dak pola masalai satiki wajar doi didok rohana sida ala mangulu dope nepotisme. Ia sui boy doi jebakan bekmen dibahen akka siboto surat dohot akka parise lahomen majergoto Jesus. Asa adong alasan na sida manakub dohot mamusa Jesusi. Lapatan na mulu diului Jesus na nidok ni akka parisei imana mengutamakan keluarga na tutuduh hono nasida ma Jesus pilih kasih. Yesui nepotisme do Jesusi. Molo so diului Jesus pasiaton inana dohot akka angginang ibotonai batu tu dohono nasida mamuse Jesus nasomaradat. Molo istilah dihita rupani dohonon nama Jesusi si Mardan nalupa marama nalupa marina. Alai nang gusada pe na dirohan yakka parisei do tak kasih boto surati tak terjadi. Malah suku-sukun naso terduga doro sia Jesus. Dungi di do Jesus matu nasida. Ise do guaro daina. Jala ise do dohonon anggiku. Ima di ayat 30. Marhiti suku-suku ni Jesus on tagamodo naso di boto Jesus ise si solhotna. Manang nalupa do Jesus tuinana dohot diakka anggi dohot ibotonai. Manang na maila do Jesus marinahon inanai. Maribotohon ibotonai. Maranggihon akangginai. Manang naswargado di Jesus parmudaron, partuturon, manang paradaton. Tutu maragam asumsi ni halak taringot tu suku-suku ni Jesusi. Jala au disirahita dohono tado Jesusi na sopong. Jesus songo si Mardan nalupa marama nalupa marina.
Alai manang dia pepikiran ni jol mataringot tu sina pasti tujuan ni Yesus madohi jupa kita do di ayat 35. Aina mangulahu lomo ni rohani debata ido anggiku, ido ibotokku, ido daina. Hamu kadongan saha porsiaon marhite pernyataan ini Yesus mangalehon sada padangan nai baru taringot tu si solhot manang keluarga. Yesus sedang memberikan pemahaman baru tentang arti keluarga. Bagi Yesus, saudara manang si solhot itu tidak pernah dibatasi permudaron, darah daging, partuturun, paradaton, dohot aka ikatan-ikatan lahiriana asingi. Bagi Yesus, keluarga itu konkret, yakni yang melakukan kehendak Bapa di sorga. Dalam marhiti pernyataan ni Yesus secara tidak langsung, Yesus sedang mengubah pandangan orang ketika itu na masih menganut budaya nepotisme. Ima sikap nasai holan manarihon, manang nasai mengutamakan keluargana sendiri. Nepotisme tersono contohna. Ibana na puna perusahaan, istrina bendahara, buru nasiakangan sekretaris, anak nasia puden bagian logistik, helana kepala bagian personalia, mertua gabe pembina sekaligus merangkap penasehat. Pokoknya sudi keluarga meniup jabatan penting di perusahaan ini. Ima gobaran na mek rupani taringot tu nepotisme. Marhiti paduhani Yesus sedang patuduhon sikap na egaliter. Justru kebalikan ni nepotisme, yaitu sikap yang menyamaderajatkan setiap orang tanpa melihat latar belakangnya. Tidak ada keinginan membeda-bedakan orang. Tiap orang mendapat hak yang sama. Dus dia dupan ni debata. Namangulahon lomoni rohani damang ido ina ang ido takai iboto ni Yesus. Jalalaus marhiti padohan nido nuaing asagay betar guar hita si solho ni Yesus. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurato di bagasan rohanami pi. Asa huparbiho kami hatami maparbiho parbuin na denggan. Jalo matangiang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.